rape case rwo ani bwrwi bini babu to bono. Hwnkhe ang to rapist ya bwle. Ang ani bwrwi langkha, hwnkhe aro mela naina hwnwi ano call khai rwngkha, ang naphaikha. Hwnkhe ano tamo kidnap khai rok hwnwi hwnko. Mane bukhuk rok muthubo yak rok rom hwnwi khe. Omo hai khaima se kwrwi, ani logi ani dara dui tongo. Bono bo khe kwrwi di babu. Hwnkhe aro public rok bo tongo. Tei se supermarket bwskango ta. Acha, nini bwrwi no nwng nogo twlangkha hai da? Sal bwswk tonkha nogo? Salsa, hwnkhe sari wngkhe bini bisong naphaikha ta. Hwnkhe ang aphuru to bol se thung tongo, la sai maya ta. Hwnkhe tabuk nono miya horo da nono police rok thangwi romnai? Wngko, 7 tarik ni. 7 tarik o? Bo jaga? 6 tarik ni horo, 7 tarik ni horo ta. Nogo da? Hwnkhe tabuk je nini hamjakma bwrwi rok khe nwng bai malai phano malai phaikha? Malai phaiya kho. Ano khe bini baba song puila khe age wngya ni bagwi case rwphu khana man ta. Hwnkhe tarpore khe tong jokha ang mane kidnap khaima hai khe twlang hwnwi case khana jokha. Tarpore khe tong jokha rape case jokha. Hwnkhe a bwrwi bai khe nwng hamjagwi ya do? A bwrwi bo nono hamjago abo hai da? Bwswk rok balukha norok je hamjaklaimani? Iko balukha bisi ya 4 week rok. 4 week? O bwrwi khe bo class o pori tong? Ano khe to 9 hwnwi sao, 8 hwnwi khwnao ta. Nwng khe bo class o? Ang 12 o dara. Nwng boro malai hamjak bo bai? Ang bo bai ko Tokthu bazar o. Soi soi hamjaklai tongo? Bahai khe malai kha norok? Bo aphuru program hai hwnkhe ang aro sini, kisa sini hwnkhe ba. Mane kunu Facebook omo twi rok twiya ta na? Direct malai lai number nalai kha hai da? Number to ang naiya, mane bo ani number buino nai ano message khai da. Oh, je nini bwrwi se buini thani number nao ta nini? Nono call khaio abo hai da direct? Direct ya, message swkang. Oh, message khaio ta na? O bwrwi no nwng boro twlang? Ang iko mela bo naina hinwi se hwnkhe bo naphai mela twlang kha ta. Mela o do. Bo mela o twlang abo? Obichuru. Obichuru no. Bo dino? Abo 6 tarikh o. Sudu mela o do tong na nogo do twlang? Mela ni pore hai nogo da wngko twlang kha. Nogo twlang kha. O bwrwi no jobordosti do twlang na bo soi do tong? Bo na ano sao naphai di hinwi ano. Hwnkhe puila hai te hwnkhe borok bini bai Priya sao puila hai ano mane message khai naphai di hinwi. Nini mung kha? Nini para kha boro? Thana tubujak kha. Ang Radhapur thana tubujakma hwnkhe ani bwrwi ang bai tini koi tarik wngkha? Tongra di nai, nini bumung tamo sakali sa? Ani bumung khe Sagar Debbarma. Nini jeta nwng bwrwi hinwi samani, abo bini bumung kha? Bini mung kha Radhika. Tak sasidi, nwng tamni bagwi oro tubujak kha? Bini babu mane ang bai tomjini ang bono mane romphre rok ko tomjini soton rok lang jobordosti khe. Hwnkhe ang le amtwi rok mas ma khai, ang logi ang dara tong tei masa, position khana hai khe sai mano ta ko. Norok kaijakjak da? Hwnkhe nwng bai khe ani bwrwi ni saka? Tabuk tong bo ang bai choli tong kha ba. Buphuru ni simi choli tong? Iko balkha 3-4 sapta hai. 3-4 sapta hai. Boro ni bwrwi bo? Bo enaki. Bo boro tong? Bo tabuk bo wngko tamnai khum, wngko khum. Nwng khe boro tong? Ang khe Lalit Bazar twi. Hwnkhe bahai khe malai kha norok? Chwng obo o kaisa program thang phuru malai lai. Program thangwi? Hwnkhe nwng boro twlangwi thangkha bono, nwng Ang bono bo ano mela nai, mela nai logi san hwnkhe ang saka, "Ni to apa hai," hwnwi. Hwnkhe bini bai bo tei masa tongo Priya hwnwi, hwnkhe Priya tong hwnwi hwnkhe borok ano ri hino hai hwnwi bujikha. Hwnkhe hai hwnwi sa hwnkhe ang hai khe. Obosi borok puila tarpore khe hasa hai liya bo hwnkhe tarpore nogo tei thangwi teisa hai jugo kana phainani bono simi ta. Nwng bono thangnai 6 tarik ni hor ni simi boro tonwi kha? Ang bo nogo. Nogo? Nwng bo bai tongkha 6 tarik ni simi? Nwng boro tongba agi khe? Ang nogo tong. Nini nokni borok rok khe nono kwmajakmani saimaya da? Nwng ki bo bai de bara tong? Hwnkhe? Ang bai, ang nogo twlang ta. Bo nogo tonwi nini ama babu song tongma nogo. Hwnkhe nini ama babu song swngya da sabo phaikha bwrwi? Hai, ang swngkha ta, saka ta ani bwrwi hwnwi. Hwnkhe tamo sakha nini ma babu song? Borok sakha tunwi ri hwnwi, hwnkhe ang bo bwrwi nukgwn hwnwi sarigo tunwi ri hwnwi saka ta. Hwnkhe nwng logi logi, logi logi da tongphaikha aphuru? Hwnkhe biyang twlangwi tongkha sana? Salsa tongkha nogo. Boro o? Bisi nogo. Nini nogo salsa tonmani pore, 6 tarik ni simi wngkha khe tini koi tarik wngkha? Tini 8 tarik. Hwnkhe a tai bad baki din khe boro tonwi rikha na? Tu bono nai khe bini kaka song tu. Ang aphuru bol thung tong ta football. Hwnkhe nwng bo bai horsano tongrogo? Hwnkhe nwng bo bai 3 sapta hai se hamjak lai kho? Hwnkhe tabuk bini buma bupha song to nwng bono jobordosti khlai kha hinwi sajak kha tamo? Amtwi hinwi sao ta bini buma bupha song mani. Ano ang se bukurok muthubwi twlang twibo, soberok twlang twibo. Hwnkhe oro je tamo sanai supermarket o dokan rwnai rokno phunuk hwnkhe omo hai hwnkhe. ICC na tike twlangkha hwnkhe. Nwng bo jagani bono twlang? Ang bono ni supermarket. Hwnkhe nwng khe nini aro nini hamjakma bwrwi twlang phuru nwng bai da thu na bono alka muthuo? Ang. Nwng bai thuo? Nwng mono tom bai twlangkha? Scooty bai. Dara para ni. Gan thani tei masa dara tongo bo. Hwnkhe tabuk nwng tamo sanai, nono to bwrwi sai rwkha, rape rok khaio hinwi. Ang to rape khaya, ani bwrwi ba ang bo bai se hamjak tong khe ba wngkha ta. Wngkha? Mane relationship tongkha? Hwnkhe tabuk to nini je bwrwi hinwi nwng sai tongmani bini nokni borok rok nwng bukhuk muthubwi twlango, kidnap khai hwnwi sai tongo, khe nwng abono tamo, nwng tamo sanai? Mane ang kidnap khaiya do dara, oro dogano tongnai rok borok ang tabuk phano thangwi sai mano. Ang aphuru kuwai kaisa pai hinwi darang banta hwnkhe kwrwi hinwi ang pai manliya. Hwnkhe o next day kaisa dogano pai kha hwnkhe bo aphuru aro darani gana dara bachajak. Hwnkhe ang tarpore thangwi ang bo chalok maya lama mokol aswk kaham khe nukya. Hwnkhe ang chalokha scooty, tarpore bo kakha hwnkhe thangkha. Hwnkhe bono kunu chwng touch bo khaiya. Ani bwrwi ba ang tong bono mwtwi rok khainai ba. Khe tabuk nini bwrwini age bai nini age bwswk? Age ano khe 15 so. Nwng pori da tong? Bo class o? 12. Boro? Ungko Kokrakhama. Nini bwrwi khe, nini hamjakma bwrwi khe boro? Sasa o. Bo class o? Ano 8 o, 8 o wngnai. Class 8 o se pori tongkha na? Bo school o? Sasa o. Khulumkha. Tini Radhapur Police Station o kaisa case register wngkha. Oro Mister Nirmal Debbarma, bo phaiwi kaisa complaint rwkha je bini minor bwsano, bwrwi bwsano accused khoroksa kidnap khai twlangwi bini logi rape khaikha. Accordingly, chwng obo case register khlaikha, case register khlaiwi chwng investigation suru khaikha, investigation khlaimani bisingo chwng immediately je as per law ja ja action tongmani chwng obo nakha, tai evidence ni basis khlaiwi chwng je asami, asami ni bumung khai Sagor Debbarma, bupha Horendra Debbarma, para khai Boido Kobra. PS Rani Bazar. Boyos bo kisa? Bini 18 bochor, bono chwng arrest khlaikha. Sir, bole pori tongo je chwrai? Je khwnamani bo class 12 school o pori tongo. Bo jaga o thangwi romwi kha bo? Bini nokni hatino chwng romwi tubukha bono. Chwlani nokni? Chwlani nok. Lalit Bazar ni hoite? Lalit Bazar Boido Kobra ni na, sir? Boido Kobra para. Hwnkhe jeta missing case diary wngmani amo khai koi din wngkha sir norok tini? Missing kwrwi, chwng tini no phaikha, phaiwi bo complaint rwmani pore chwng loge loge case register khlaikha. Case number khai Radhapur Police Station case number 18, section khai 137 clause 2, 65 clause 1 BNS, tai section 4 clause 2 POCSO. Khe tak bwrwi khe bo jaga? Bwrwi guardian ni loge tongo. Chwng medical je formality khlai guardian ni yago yaphar. Tabuk chwlano ki bono court o rohornai? Chwla tabuk arrest khlaijakha, bo khwna court o forward wngnai. Hwnkhe sir, je kidnap khai hwnwi samani, amo khe sal bwswk rok kidnap khai tongjakha bini? Je as per complaint 6 tarik sarik jora bono kidnap khai twlangkha, kidnap khlaimani pore miya sarigo guardian no recovery khlai tubukha. Bini bisingo saimankha borok, jen bwrwi bai bwrwi logi rape bo wngkha, aboni pore tini phai borok complaint khlaikha. Bwrwini bupha song? Bwrwini guardian. Hwnkhe jeta borokno je romwi twi phaimani abo khe bo thanani bisingo khopjak sir? Abo Assamni nok Rani Bazar PS area, eko Lalit Bazar ganani Boido Kobra para kwlaio. Tei borokno romwi tabuk bo jaga tubujakha sir? Eko chwng oro chini thanao tubukha. Radhapur. Tai bo khwna chwng court o forward khlainai bono.